Ndipereke ulemu kwa president athu wokondedwa, chipani cha DPP, a Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiperekenso ulemu kwa mayi akunyumba, a Professor Gertrude Mutharika. Komanso ndiperekenso ulemu kwa Senior Chief Chimbiri Mbilunda. Ndiperekenso ulemu kwa a Regional Governor ndi tonse tafika pano. A President, choyambirira kumpapa kuno, anthu onse tikuthokozani chifukwa wafika pa nthawi yoyenera. Tinakusowani kwambiri mkatini. Mumve kunena kuti kuno mwalatilidwa. Nkhani yaikulu ndiyonena kuti anthu kuno akusowa zitukuko zomwe makhala mukupanga pamwe inu mnali pampando. Zapatala pau mukupanga iwo atati mukatipangiranso chipatala kuno komanso msingi wachape. Zimenezi anthu akukondwera nazo ndithu. Awalipowa awa MCP palibe chimene apanga kuno, ndi boma lolephera. Takonzeka kunena kuti pa 16 September akuyenera kunena kuti achoke pampando. Mukabera tatu padisemene kwendira papa panyijamafuna kuti mupange zewantanga chikwina pana Rusifia pana ukafika kumulawe atati kwese umene ukafika kwapa musatipangire. Komanso tilibiso umene umatuzunza kwambiri, umene umatokera papapa ukafika kuchope kufuna somenewo, musatipangire. Hadi kunena kuti anthu onse tili pano atatu ifeyo support, ndipo pa 16 September vamali kutenga, vamali kutenga poti nthawi yatha, ndilakhala zochepa. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Pa 16 September DPP boma. Kusoma tuwapende adati mtauzani asidada inamanosiaka kuna datu mtauzani woko mchanya, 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 woko mchanya. Magoro. Isaidi Magoro. Kurama nipeleke ulemu kwa First Lady, so kwa Vice President, ndio Governor, MP hapano, pano, kwanza onse pano kulanda. Ndilitole ife kutali lero ye namwiwa pano kuti upase moni ye kuti moni yonse nosanda kwambiri moni yonse tikafika pano mmanganjira mwachikondi ulemu.